atong sudlayan na imong buhok, bi. Ato na sudlayan na buhok na anak bata, bi. O, sudlayan na nato ng buhok anak bata. Ay, taunan man na. Taunan, bi. Sudlay sa tabi. Sudlay sa, bi. Sudlay, sudlay. Pung, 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 pung. O, ikaw na, sudlay na. Sudlay na ulo. O, anak, sudlay. Sige. O, sudlay, anak. Anak, o, sudlay. O, sige, bi. Sudlay. Sudlay na. O, ikaw. Ikaw. O, sige, sudlay. Sudlay, bi. Sudlay. Sudlay na. O, sige, sudlay na. Sudlay na. Sudlay. Sudlay na, bata, bi. Sudlay. Pung, pung. Sudlay na yun. Sudlay na yun. Oo, uy. Uy, sudlay. Isa man na, uy. Isa man na nga pagsudlay.